Nuɔ̱ɔ̱ri dee guic. La gak ni kɛn gua̱a̱k kuɛn kiɛ la tɛk luɔtdiɛn gua̱a̱k kuɛn dee guic nɛy kɔ̱kiɛn. Aleluya. Guic thi̱n bäkɛ nɛy kɔ̱kiɛn thi̱n bäkɛ. Tëë ta̱a̱ kuec Nuɔ̱ɔ̱ri dee guic. La guic di luaak Kuɔth. A ca ket mɛ te nɛy nyuur wanɛ mɛ te nɛy gui̱cdun. Te yɛ nɛy ti gua̱a̱k kuɛn gua̱a̱k kuɛn la lɔ nap tɛth. Nɛy ti kɔn tekɛ ciek kɛ la lɔcdiɛn a tɛth. Alɔŋ ɣöö kɛnɛ jiäk duɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti kɔn tekɛ nyaal tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö nyaatdiɛn wä cieŋni. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw tɔ kɛn te luaak. Ni ɛ kui̱c mɛ kui̱c mɛ kɛ diaal bä tekɛ luaak. An ner yɛ kɛ cuɔt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mɛn te kɛɛl nɛy ruac ɛ go̱o̱r ɛ bä lath. Kuɛn mi kua̱r yɛ mɛ nɛy da̱ŋ rɛw la guɛc kɛ cä nyaal kɛnɛ ŋa. A täämɛ nɛy ti kɔn nööŋ kɔn a mat kuën. A Gatdɛɛth kɛnɛ Nyɛdol. Banɛ kɛ tɛth. Go̱o̱k ci da̱ŋ ɣɔ̱. Ca lɔaac di̱t ɛlɔ̱ŋ thil gua̱a̱thdiɛn la thi̱n kɛ ɣöö nyaat ɛ kɔn pastor lat kɛ kuën. Ci lɔc tɛth ɛ gatdä min ciɛ nhɔk ɣöö ba kuën ɛ lat. Duel Kuɔth päth bi tɛɛr. Waal raan Seventh Day. Jɛn kɛn ŋän Seventh Day lo̱k cɛ ŋän ɣöö luak Jesus ba Kuoth pal thi̱n ba kuën Nyɛdol ba dhil lat thi̱n. Kɛ ciöt Jesus. Haleluya. Jɛn i̱ diɛw ɣän ɛ tuɔɔk ɣän Nyɛdol ɣöö nɛnɛ därɛ kɔth thia̱k. A cäŋ ci nyi̱i̱ŋ ɔ diaal wee wä kiɛ Nyɛdol bä ka̱p thia̱k. Lä ni Kuoth ca lɔaac ɣöö nɛnɛ ba rɔ lat ɛ lat kuendɛ. Kä lar ma jok pal ca lɔaac di lɔ̱ŋ kɛ ɣöö rɔ̱ŋ ɣöö dee ca lɔaac mi dhil lat. Dhɔr gat pal ma jok kɛnɛ nɛy ti kɔn ci nyaat a kuɛn. Täämɛ cä ruac Kuɔth lat ɛ la gua̱n nyaat. La ruac Kuɔth la pastor. Haleluya. Cä tëë kui̱c wa ɣɔr yɔ cuarɛ diɛɛr. Kɛ ɣöö duŋ tɛth lɔaac. Nyɛdol pua̱t kuendɛ man kɛn gua̱n tekɛ rɛy luaak kɔn kɛɛl. Pal kui̱ni Gatdɛɛth kɛnɛ gua̱n mi tekɛ rɛy luaak dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ thaydɛ kɛnɛ gua̱a̱th latdɛ wun dee pal thi̱n. Ba kuël la thi̱n kɛ ciaŋ ŋak nɔmɔ wec muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛnɛ la. Cɛ jɔɔc ɣöö kɛl mi bi Gatbɛl nyuɔth ɣöö Gatbɛl ɛ wut pany. Nɔmɔ kɛl ɛ sɛp nɛk ɣöö cɛ nɔk ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th dee Kuoth pal thi̱n ba ciɛkdä ba naŋ luaak thi̱n ni ca lar gua̱a̱th thok kiɛ ciɛ ma̱a̱ri. Cä Gatbɛl liak kɛ nɔ. Haleluya. Kɛ kui̱c gua̱a̱th mɔ banɛ wä ruacni kɔn ca kuɛn kɛ diɔ̱k tin ban ruac thi̱n. Ca ruac ɣöö nɛnɛ ban ruac kɛ kui̱ kuën. Kuën kɛnɛ go̱r ciek kɛnɛ ta̱a̱ ciek cieŋ kɛ naŋ diɔ̱k kɛ ruac kɔn thi̱n tɔ. Kuën ɛŋu kä go̱r kɛ jɛ di kä wee te cieŋ ɛ di. Haleluya. Haleluya. Jam yi kuɛn pɛl ɣɔn piny bɛ yi bap kä jam wä go̱r kuën pɛl ɣɔn piny kɛ ɣöö bɛ gɔaa ji̱. Nɔmɔ gɔaa kɔn diaal män ni kɔn ni diaal kuɛn wände. Bi raan kɛ ɣöö mɛ ca kuën lath. La wä lo̱c cäŋ bi kuën wä nyɔk diël guäc yɛn ciɛk jɛ ta̱a̱dan kiɛ tëë mi ci rɔ gɛɛl. Kɛ ɣöö copɛ ji̱. Kuën mi ci na thiec kuën ni ŋu thiec kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kuën thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci wä cual ɛ kuɛn mi ɣöö ci bath kuɛn kɛ ti kuɛn mi kɛ mi ca cɔl i̱ kuën. Ɛ cɔt puɔ̱ɔ̱m biɛl ɣöö dee kuën ɛ mat pua̱ny nɛn da̱ŋ rɛw. Ka ŋut ɛ kɛn ciɛk.